Na vekpi un no set dih ning ei. Kong lap lai teng. Na sia lua maw? Pasian min phat a lam veve lak pan Pasian min phat a lam pen manpha hi ve. Amen. Music tum a lasak veve zong Pasian min phat a lasak mah manpha hi ve. Pasian min ahi kei le bel mipi a ki entertain hi in ah, Pasian min hi bel Pasian kiangah pai hi ve. Halleluiah. Lasak veve, lam veve. Pawlkhat cin biakinn khawnga khangnote a lam khawng pen phal lo in, ahi hang night club khawnga a lam ciang la kham lo hi se. Tua pen poi ahi ve. Amen. Ei bel night club khawng pen kikham ding na, biakinn a kikham lo ding. Halleluiah. Amen. Thangah mahmah ing maw. Ina a masa ina zani hi tengah ko a tu dena ko khangno milmel teng maw. Ko khangno milmel teng zani na kina no a khangno phalo bel teng teng bel zani pai lo nei ve ua. Ina pai lo te bel khangham ka cihna bel hi pah sam lo maw. Vai a tuamtuam, vai lem lohna tuamtuam tawng pai thei lo zong om ding. Ina zani na ko ya na kinuai kei maw. Nai 8 deng a kipan le na nai 10, 10 le lang khawng i man zo ta maw ka ci leh, i man le cia 10 le khan sat maw. Nuam a sa teng khualam dih ni zani. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Amen. Zani in Pasian kiang pan ngah i nei hia? Ngah a ci teng khualam na khut beng na kipsak zia dih ni maw. Amen, amen, amen. Zani zong a thulu om lo sermon pawl hi na, ken tua bang khawng nuam sa zaw zek lai kai ve. Halleluiah. Hong suak bang mah i gen pen nuam mahmah maw. Hi na, a masa na zani worship night lungkimhuai takin zang i lasate, i music tumte, i set van lente a vekin ah hoih pen ci kei hang, hoih mahmah maw, hoih mahmah, hoih pen ci bel hoih om to thei lai aite maw, hi sang hoih to thei lai aite maw, hoih mahmah. Harmony sa te kia zong bel kei bang so amazing. Khut beng a pia ni harmony te kia zong maw, na se lua. Mangsan bang tua za a la a siam, la a siam lam a thei nai lo kai ve. Halleluiah. I vungkok zong i neu lai, ko neu lai maw. Pidawta khoi kithuah ciang tua dana la a siam lam tua za a record a tel khol lo ve. Tani lang sawlung sak tak ciang oi le. Kawlte pau le di a ta ji a ciau sia i. A la huai liang maw, na se lua. Ina tua teng gen gen leng hun bei ding a te maw. Zani ko zia hun manpha tak na zang thei. Ina a masa ina tuni hong, zani hong pai lo zong om kha ding i te maw. A pawlpi vai takin ah hong pai leng, kong pai khiatna pen Lillehammer Tuiphum pawlpi hi ina. Tuni kikhawm mimal kim khempeuh ka nasepna kong pai khiatna ahi. Europe a om Zomi khempeuh tang le Lillehammer pawlpi tangin na vekpi un na taklam khut hong len ni ngei, na taklam khut hong len vo no zong. Amen. Ina lungdam hang maw. Ina kei thu teng a kisam tawh, a kisam lo tawh meisenna om khin maw dena. Khat vei ciang a kisam lo zong gen leng nuam mai ve. Tua zah ci phat tawng maw, kel fum hong dawk kha taw ci ve. Phadaw mei nong khawl theih a kici ve. Ina lungdam maw. Ina zani tomkim cing ina hih lasa laphuak, secular lama a paipai pa khat accidentally tawh kibang ding hi maw, mi ngaihsutna ah. Hih dana Pasian nasem, evangelist ci ding maw, revivalist ci ding maw, January kha in Australia, New Zealand lam pai ina tun hih US hong pai kaih teh leitung bup kimvel a cihte hi ta nong kai ve. Halleluiah. A tua dana kong hih vat theihna pen mi ngaihsutna tawh ci leng accident tawh kibang. Ahi hang Pasian in hua hun pek pen hong na gel toto ahihna maw. Tua pen nung zani in gen khin hang ina. Tuni ahih leh tua dan lam ahi nawn lo. Pasian thu laigil taktak gen ding maw. Pasian thu laigil taktak gen ding ina tua ciang tuni pen Youth Sunday hi ina. A diak ina khangnote i challenge na zong om ding maw. Ina pawlpi mibup naupang lai khangno uhamte a dingin zong, a kin a kim thei ding ina. Ina khan paisak tau le maw, i thulu ding. Anointing power ci khat gen ni tuni pen. Anointing cih tak ciangin ah sathau nilhna hi in ah, power ciang a vangliatna ci ni. Hih pen a khiatna khiat kul nawn ken cin, anointing power. Korintu nihna a lian 1 a neu 21 na 22 ah om in, den ciang a verse en toto ni in maw. Sathau nilhna i cih tak ciang ei mihingte telna ah ahih leh, kumpi dingin Samuel in David sathau nilh cihte pawl. Pasian in sathau nilhna zong a kamsangte, kumpi dingte sathau a nilh dan. Sathau bung sung pan a nilh tektek zong om, a bil pan a sam in ah cih khawng. Hong sap dan kibang lo. Tua Pasian i sapna a ngah limlimte pen sathau nilhna hi. Tua sathau nilhna a om nak leh Pasian vangliatna in sulzuih pah hi ci maw. Tua gen nuam hi hang e. Okay, next slide ci ni maw leh. Hih tengah bangteng en nuam i hiam cih leh, sathau nilhna i cih pen i pastor pa khat in nelta kei i cih pen a lam khat pan en leng a thugen in vang nei cihna hi ve. Tua ciang anointing, la khat in sa in, aw, mi hong lawng mahmah. Khat in thugen in min nuamsa mahmah. Tua pen a nel kici na, ei hun ah a pai khol lote pen keu ta kei kici se maw. Pong khiukheu in ah ang keu khilkhial ci khawng thei maw. Pawlkhatte pong mel lo in ang nel mahmah ci om thei. Kei bang bel a nel ut zaw lel kai ve. Halleluiah. Tua nelna sungah pen Pasian i vangliatna Kha Siangtho i ompihna om cihna hi na, tua anointing a kici sathau nilhna sungah vangliatna om hi a ci nuam hi hang. Ina i Lai Siangtho context tawh gen le hang, Lai Siangtho, biblically en le hang, Jesu pen sathau kinilhpa kici na, Messiah kici na, Christ kici, anointed one kici maw. Hi na, sathau nilhna i cih ahih leh, nidangin ahih leh Pasian in a mimal a sathau nilh. Tuhun ciang ahih leh Pasian i sathau nilhpa ahi Jesu tungtawnin a thu um khempeuh Jesu tungtawnin Kha Siangtho in sathau nilh ahi ve. Halleluiah. Hi na, dena i Lai Siangtho sim maw. A vekpi mah sim dandan nawn kei ni ina, a Lai Siangtho na ciamteh le lula maw. Second Corinth a lian 2 a neu 21 pan 22 maw. Tua tengah Pasian in eite Khazih sungah sathau hong nilh hi ci ve. Seal of ownership on us ci maw. Ama i neih ahih lam, ama a ahih lam, a tazeih hong tum in ah sathau hong nilh pa pen Pasian hi ci. Halleluiah. Tua ciangah Khazih a nei limlim, gupkhiatna a sang khin limlim, Khazih sunga a om khin limlim pen a photphot in Pasian sathau nilhna a ngahsate hi ve. Halleluiah. Thupatna i gen nop pen ah, gentehna in ah i siapa pen Pasian in zang mahmah sathau nilh. Ia i sia Cincin pen Sia Paupi zah a Pasian in sathau nilh lo deuh cih khawng. Siamah Dim Khek ciangah pen nilh vet lo cih bang hi lo maw. Cih bang hi lo. Pasian in ama gupkhiatna i san nak le a sathau nilhna pen a kibang ahi ve. Amen. Tuate nilh a keng nilh lo cih hi lo in ah, tun tuate en toto ni in ah, a bangcite cianga tua a sathau nilhna pen in power nei a, kei a pen bang hang power nei lo hiam? Ahi na. Tua pen a thuk deuh in ah en to ni in ah. Jesu pen leitungah hong pai in Christmas kibawl. Van pan hong paisuk ahih ciang Christmas kibawl. Hong si, gupkhiatna dingin ah a nuntakna hong kipia, hong thokik, van kah to. Tua tawh man lo in ah a Kha Siangtho hong sawl Pentecost ni in ah. Tua ciang hih tengah en lehang sathau nilhna i ngah theihna pen bel a Pentecost khit ciang hi pan ahi ve. Tua ciangah Pentecost i cih pen God's anointing power through His Spirit. A Kha Siangtho tungtawnin sathau nilhna power i ngah theihna pen tua Pentecost. A nihna ah Jesu in ama gamluahza, ahih kei leh ama i vangil ei hong hawm, luahkhawm maw, co-heir ci-in ah, luahkhawm. Jesu Pasian ta hi in ah, ama a ah hong huaikhawm ahih ciang ei zong tapa za ngah thei i ve. Amen. Children of God i cihcih Pasian i ta i suah theihna pen a mawkmawk hi lo in ah, Jesu in ama sung hong koih ahih ciangah, a Jesu pen Pasian ta ahih manin. Halleluiah. Amen. Jesu a sang khempeuh pen Pasian ta i ve. Amen. We are no longer a sinner, we are children of God. Amen. Ei pen Pasian ta hi photphot. Pasian ta ka hi hi cih a kician sinsen te khualam ding ni. Amen. Pasian ta hi ing. Amen. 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 Tua teng pen Pasian sathau nilhsa vive ei ve. Amen. Amen. Ei pen deuleu lo. Elijah te, Elisha te, Mosi te sathau a nilh pa mah ahi ve. I sungah a om pen. Amen. Kha Siangtho i cih pen lam khat pan en leng anointing power ama sung pan kingah thei ci ni maw. Okay, next slide en ni maw. Hih tengah en lehang, hih tengah sathau kinilhna pen a tuam khat om in, Elijah in ah Elisha sathau nilh kici. Pasian in Elisha hopih in ah, hua lai-ah va pai inla, kamsang dingin, na za hong laih dingin Elisha sathau va nilh in ci in ah. Dena dana sathau bung lai in ah nilh cih dan om lian lo. Ang teel hi ziau le maw. Kumpite Masa a lian 19, a neu 16 sungah om in cin. Tua bangah teel in ah, a nuai-ah bang om hiam cih leh, Kumpite nihna a patna lamah maw, amau i zatlan, amau gel i kikholhna a nunung lamah Elisha in ah Elijah kiangah, na thupha a zah nih hong pia in ci. Na tel a zah nih hong pia in. Tua leh Elijah in bang gen hiam cih leh, hih pen kei kong piak theih mawkmawk hi kei in. Na deih taktak ahih leh vantunga ka kahtoh nong muh a leh tua na nget pen ngah ni teh ci. A baih mahmah, a bat hang hamsa mahmah ahi ve. Sathau, Pasian sathau nilhna pen bel kingah ahih hang, tua a double portion cih pian, a vanglian zaw deuh cih pian, mi tawh a kibang lo a, Pasian i teel tuam diakna, zat tuam diakna i deih leh, Kawlte pau leh miat chi ma piat, mundang mitsuan het lo a Pasian i mitsuat tiuteu kisam ahi ve. Halleluiah. Amen. Amen. Sipuai na sem a, pilna na zong a, bangbang bangbang na sem zong, Pasian i a tuam vilvel a hong anointed ding, ama vangliatna tawh na sem ding i ut leh, Elisha in Elijah mit phelep lo liang a. Halleluiah. I naupangte, i khamlam nupite khat in ah a u kiangah, "Ei nau, na nau, na cing in, na en in, zi va pai pak ning," ci. Tua leh amah zong en. A nau kimawl, a luai pan kia, en. Kikhukkhuk, i nuai kia, en. En i cih pen tua bang cihna hi lo maw. Pawlkhat ten ciamnuih gen i musuak lua ahih cianga, a mit khup nuam lo ahih ciang hih tengah meigit tang tawh a mit hi na khel ci maw. Tua bang mit hak le la ding cihna hi lo in ah, lungsim, i lungsim mit tawh Pasian khahsuah vet lo a zui tiuteu ding cihna hi ve. Amen. Tuni in ah i khangno tampi takin ah gupkhiatna thu kisang khin, Pasian i limna alna tel khin. Ahi zong tua level ah i tun theih nadingin ah mit phe lo, focus, Pasian tungah i focus i koih det ding kitangsam hi cih kigen nuam hi hang ei. Pasian in ah ama teel kamsangte ahi zong, kumpite ahi zong, David kumpipa kiangah a gen zong hi in, ka mite, ka kamsangte na sukha kei un, na simmawh kha kei un. Hum vilvel ta hi ve. Halleluiah. Tua bangah ama ading a kipiakhia nuam a, a mitsuan vilvelte pen Pasian in khoih khak ding phal lo ahi ve. Amen. Amen. Tua ciang Pasian aw hong kem in cih tawm kul lo in ah Pasian in na khoih kha kei un hong ci ta hi ve. Amen. Amen. Nang khoih khate pen Pasian in khoih ding hi ta hi ve. Halleluiah. Nang na gilkial ciang an hong puak ding om ta ding ahi ve. Nang gal hong gal bawl nuamte pen Pasian in na na nil ding hi ta ahi ve. Amen. Tua pen a dang hi lo in ah Pasian i mitsuat tiuteu a leh ahi ve. Amen. Amen. Pasian i sathau nilh, prophet i cih pen anointed one ci ni maw, sathau nilhte hi in. Amaute pen bang ding hiam cih leh empowered and protected by the Spirit of the Lord to perform their calling. Bang hangah sathau nilhna power kitangsam hiam cih leh, pastor sem dinga a kitel om ding, missionary sem dinga a kitel om ding, worship leader dinga a kitel om ding, lai hilh dinga a kitel om ding. Tua Pasian i calling, i vision i ci dia, i mission, tua i sep zawh nadingin Pasian Kha Siangtho vangliatna kisam ahi ve. Tua dingin Pasian sathau nilhna a tawntunga kisam ahi, khatvei nilhna tawh man lo ahi ve. Halleluiah. A tawntunga i zuih det kul. Tua i perform theih nading, i mission, i task, i maban, Pasian i hong sapna i gualzawh nadingin Pasian i mitsot nginge kul. God anoint, ahih kei leh empower you through His Spirit to fulfill your calling. Pasian in nang hong sapna na tangtun nading pen nang sang amah utzaw ahi ve. Amen. Nang nasepna a lawhcin nading mite in nang tungtawna Pasian a muh ding pen nang sang Pasian in deihzaw ahih manin nang na lawhcin ding pen nang sang Pasian in kitangsamsa zaw. Thu nget kul kei cih liang hi kei in, tua a tangtun ding pen Pasian nasep hi na, ei nasep pen bel amah mitsuan tiuteu ding hi ta hi ve. Halleluiah. Amen. Okay, next slide en ni maw. Next. Hih tengah David hi na, i theihsa tek hi na. Samuel masa a lian 16 a neu 13 ah Samuel in ah David kumpi dinga teel. A tangthu i theihsa hi na, tampi gen beh nawn kei ni in. Late 89 tang 20, 21na ah David in a gelh kik hi na ama thu. Pasian i hopihna a zak hi ding ahi ve. I have found David my servant. Ka nasempa David ka mu hi ci. Ka sathau siangtho ka nilh a, amah ka teel a, ka khut in amah kembitin, ka khutte in amah thahatsak ding hi ci. Halleluiah. Tua ciang David i thahatna pen Pasian kiang pan hong pai hi cih David in gen ngam ahi ve. Amen. Tua ciang Pasian in a sathau nilhsa, ama adingah hong bulhsate pen Pasian in thahatna hong pia. Dena i gen mah bangin ah David in ah Psalm 26na, 28, 8na ah, The Lord gives victory to his anointed. Pasian in ama sathau nilhte kiangah, a sathau nilhpa tungah gualzawhna pia. Pasian in ompih ahih ciang gualzawh loh phamawh hi ta hi ve. The Lord is the strength of his people. Tua ciangah a mite adingin hatna, Topa in eite zawhna ahi ci-a la i saksak pen. Kulhpite dena la i sak maw, kulhpite, mualpite kikhin ding thu ngen. Sakolte a kigingin om, ahi hang gualzawhna a tawntungin ah i sathau hong nilhpa mah in a tawntunga i thatang ding, i hatna ding, i gualzawhna ding pen amah hi tawntung ahih manin ah ei i kisak het loh ding kitangsam hi. Halleluiah. God's presence was with them and his favor was upon them. Pasian in a sathau hong nilh, hong teel khit ahih nak leh tua ei i calling i fulfill nading, i tangtut zawh nadingin ah a maipha hong pia in, ama hoihna, a vangliatna tawh hong tuam hi ta hi ve. Amen. Tua ciangah khangnote, a diakin ah khangnote, nupi papite zong a kibang hi lel in, gupkhiatna i ngahna tawh kilungkim in, a tungah tua ama i hong sapna, ama tha tawh na i sep toh lai ding, tua level pen kikahto mel lo ahi ve. Tua level kahto kata glorification cihna a tungah Pasian vangliatna tawh a kipai dede thei ding ahi ve, leitung papa. Halleluiah. Halleluiah. Tua message a kikum ding hi hang ei tuni. Halleluiah. Tua ciang gupkhiatna pen bek i foundation hi in, a gupkhiatna tungah Pasian en tiuteu a, Pasian i hong sawl, Pasian i nasep, i task, i vision te lawhcing taka i sep theih nadingin ah ei sang Pasian in lunggulh zaw, ei sang Pasian in deih zaw lai ahih manin ah, ei a dingin ah lungkham huai het lo. Pasian aw, kei nong sapna bang hiam, kei nong zat nopna bang hiam, hong koi cih ding ka hiam, koi bang ding deih na hiam ci-a nisim ama mai i zong a i et tiuteu ding. Amen. Ka next ding ni maw. Pai to zetzet ni in ah. Hih tengah Topa Jesu kituiphum. Topa Jesu kituiphum in ah, a diakin ah hih tengah zong biakna background, pawlpi background kibang ken cin, ko bang tuiphum pan a kikhang hi in. Tuiphum i cih ciang a tui sung lian a kiphumna pen kithupisak mahmah in. I pawlpi kibat lohna tawh a theh om ding, a kipap om ding, pawlkhatte a kiphum om ding, pawlkhatte a kinuh zong om ai ding e. Pawlkhatte pen tui a sungah a phum zong om maw? Pawlkhatte tui sung kiphum om ci mai ni. A tui a phumna, a kiphum lohna, kitheh, kitheh lo cih a thupi hi loin, tui phumna i gen pen bang hiam cih leh Kha Siangtho sungah kiphum cihna hi ve. Halleluiah. Amen. I tui phum le phum loh, a tui a phum in ah tho to in ah, a tui phumna pen i practice dan, i tradition a kibang lo bek hi in. Koi bang koi bangin na phum a na kipap zong Kha Siangtho na neih kei leh nang pen Pasian i tihmat piuh loh hi ta hi ve. Amen. Tua ciang Kha Siangtho na neih naknak le Kha Siangtho sungah na kiphum le nang pen tua Johan in Topa Jesu Jordan gun sungah a kiphum bang lian mahin Pasian tawh kiciamna a ngah na hi ve. Amen. Ama ading kei Pasian a hi ta ing. Pasian ta hi ta ing ci teci panna hi in ah. Hih tengah Topa Jesu mahmah in ah bang thu gen hiam cih leh Luka a lian 4 a neu 18na ah, Topa Pasian i Kha Siangtho ka tungah hong lut in, kei sathau hong nilh in, ahi na, to proclaim good news ci. Lungdamna thu a tangko dingin, a kei leh lungdamna thu ka tangko theih nadingin Pasian in sathau hong nilh hi ci. Tua ahih manin hih tengah i phawk ding bang om hiam cih leh, lungdamna tangko bel hoih mahmah in, ang ei pen tua a piangthak khin sinsen i hih kitangsam hi. Halleluiah. Sathau nilhna ngah nai lo, kha sung kibaptisena ngah nai lo, ama pianthak le pianthak lo kitel mel lo a gupkhiatna gen khawng i om khak leh bel, a Jesu mahmah zong pen tua lungdamna thu a gen nadingin amah kituiphum masa hi. Amah sathau nilhna ngah masa. Hi in ah Sawltak a lian 10 a neu 38 ah Jesu in ah ci, ama i sathau nilhna pen bang tawh proof hiam cih leh, a na lamdang bawlna le leitung mawhna gumkhia dinga a kipiakkhiatna tawh a sathau nilhna kipsak hi ci. Amen. Tua ciangah Pasian sathau nilhna i ngah nak le i sep ding bel om cihna hi ve. Amen. Tua ciang ei khangnote in zong lungdam, Pasian min phat, okay, gupkhiatna ngah tawh, okay, Pasian ta hi ta ngei ci. Lungdam ciang tawh man lo dingin Pasian in hong sawl pen sem to lai ding. Halleluiah. Ama vangliatna ah leitung i nuntak khit cianga vantunga beka Pasian gam a lut ding hi lo in ah, leitungah zong Pasian gam kinungta thei ahi ve. Amen. Leitungah Pasian gam a lam dingah hong deihte ahi ve. Kei bang vantunga pen simtak sa lo ka hi ve, leitungah ciam nuam ka hih mana Pasian nasem ding a kipia hi zaw ka hi ve. Amen. Vantunga bel gupkhiatna i ngah tawh man ahi ve. Baih lua, baih lua hi zaw. Hih a leitungah Pasian gam i phut ding, ei hanga min Pasian a muh ding pen Pasian i hong sawl i sep ding hi in. Pasian sathau nilhna nei a dena Elisha in Elijah a et tiuteu mah bangin, i nisim nuntakna ah Pasian focus, Pasian focus i cih ciang i dena i cih dana naupang en ka en ve cih dan lam hi lo in ah, i lungsim ngaihsut, i kampau, i gamtat, mi tawh i kizopna, i nasepna phual ah, i sang phual ah, mipi tawh i kithuah ciang, Pasian um lote tawh i kithuah ciang zong, Pasian in a deih tam maw, Pasian in bang a ci tam maw, hong awi tam maw, ka gei-ah Topa Jesu om bang hileh bang hong cih tam maw ci a, Pasian deihna tawh i kitestna pen Pasian focusna hi. Halleluiah. Halleluiah. Mit tawh en ding cihna hi lo in ah, i lungsim tawh Pasian phawk gige ding. Amen. Amen. Tua dan i phawk gige nak leh, aman ei a dingin a gelsan nasia lua, tua pen i tun nading ei sang amah in hong lunggulhpih zaw, hong deihpih zaw. Pasian i sathau nilh i hih nak leh, followed by miracle and life changing. Ei tungtawnah mi nuntakna kikhel ding hi ta hi ve. Halleluiah. Ei tungtawnin zong Pasian i kisam a sak leh miracle zong piang ding. Mi tampite nuntakna kikhel ding. Tua pen a sathau nilhna pen en tui i buak kul ahi ve. I zun kul ahi ve. Pasian i mitsut tiuteu kul hi maw. Ina next ni maw, a kikah next page en ni. Hih tengah bang gen nuam i hiam cih leh, thu um mi khempeuh, thu um mi khempeuh pen sathau nilhsa hi hang. Hih pa pen, den a cihna, hih pa pen Pasian in sathau nilh deuh, hih nilh lo deuh, hih ciangah nilh deuh kici in. Tua pen bel den a i gensa gupkhiatna i san khitkhit nak leh, Jesu pen Gumpa le Topa in sang ing, Khazih sungah kei mi thak hi ing ci a, vantung gupna, vantung gamtan nawn kei ning, ka sih hun hun in ah hell tung lo in vantung ngah ding hi ci a, tua khamuanna a nei khempeuh pen believers kici in, thu um mi kici in, a kei leh Christian kici in. A tua i hih nai kei zenzen le bel maw, sanggamte, naute, nute, pate, ka sih ciang vantung gam ngah ning, Jesu pen ka Gumpa ka Topa in sang ing, ka mawhna tangin amah si hi. Singlamteh tunga a sihna in ka mawhna tangin si a, tua a umte in nuntakna ngah ding ci ahih teh, kei tua um ing a cite pen thu um mi kici in, Khristian kici in, a zenzen in tua i up nai kei leh bel Pasian sathau nilhna a ngah nai lo kihi dingin, vantung gam pen ei a ding ahi nai lo suak dingin, zania lai i sak mah banga, vangam nuam kei ahi i ci ngam diam, i nuntakna khatvei kisittel dih ni. Kiniamkhiatin a mawhna tawh Jesu a zuante, gupna thu a sangten vangam luah ding uh hi. Gupna thu sa ni, gupna thupha sang pangmai vaw, hell meilip in vangam ah hong tunpih ding. A kimu thei lai-in zongin, a nai om lai-in zuan in, na nunna hong bei kha leh bang lawh nawn ding na hiam? Amen. I nunna a bei ma-in tua gupkhiatna i san a kul hi in, i san kei zen, nai kei zenzen a tuni pen gupna ni kihong lai hi. Halleluiah. I sih khit ciang tua pen kingah nawn lo. Tua pen a basic hi na, den a i gen, Pasian sathau nilhna, Pasian teelna, Pasian a i hihna, Pasian huang sunga i lutna hi in, tua Pasian tawh pumkhat a suak khinsa, Pasian ta a kiciamteh khinsate pen Pasian sathau nilhna a ngah khinsa hi a ci nuam hi a ngei. Tuni in ah, at the moment of salvation, by the indwelling Holy Spirit, all born again believers are anointed. Gupkhiatna i san a, aw, kei a dingin ah Jesu si a, ka nuntakna a lui panin a thak a kalsuan theih nading, hell gam panin ah vantung gam ka tun theih nading, Satan ta panin ah Pasian ta ka suah theihna ci a, Pasian i Jesu i gupkhiatna na san ni laitak pen, the very moment you accept the salvation of Christ, tua Jesu i gupkhiatna na san laitak pen Pasian in sathau hong nilh laitak ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in cik ciang sathau nilh ding hiam, kua kamsangpa pai ding hiam, cik ciang Sia Paupi hong pai sathau nilh ding hiam, tua ngak ding hi lo. Amen. Pasian sungah na om ni, Khazih tawh mithak, Khazih sungah mithak na pian ni pen Pasian in sathau nilh ni hong teel ni hi. Halleluiah. Amen. Johan masa a lian 2 a neu 20 ah, "You have an anointing from the Holy One," ci. A siangtho pa kiang pan sathau nilhna a ngahsate hi hang ci. Nang a dingin, kei a dingin ah, hun lui danin kamsang teng pai-in, siampi teng pai-in sathau nilh lo ding. Tu hunah Pasian mizatna pen ei le Pasian i kizopna pan pai. Halleluiah! Halleluiah! Ei mimal gentehnan, Pasian mizat gentehnan Sia David Lahte, Sia Mung Tuangte, aw, ka lu tungah thu ngetsak ko, sathau nilhna hi lo. Tua pen amau thunget khan in ah thu ngetsak ding hoih mahmah. Ahi hang amau tung pan sathau nilhna a pai hi lo in ah, Kha Siangtho sung pan pai a ve. Halleluiah! Amen! Nang om omna pan Pasian pen lunggulh tiuteu in ngen lecin a ngah hi lel na hi ve. Amen! Ahi hang a masa bel gupkhiatna na ngah kul ahi ve. Na pianthak masak bel kul ve. Halleluiah! Pasian pianthakna i ngah khitna le tua pen ei mimal le Pasian i kizopna tungtawn pan. Amen! Rom a lian 8 a neu 11 ah, sihna pana Khazih a phongto pa pen na sung va om hi ci a ve. Halleluiah! Tua sanga sathau nilhna kician zaw om ding maw? Halleluiah! Amen! Suangpi pana tui a phulsak cih bek hi lo. Jesu sihna pan a thawhsakna pen ei Khristian tangthu ah a nasia pen ahi ve. A tua pa na sung va om ci zen ahi ve. Halleluiah. Vantungah om ci lo ahi ve. Na gei va, na biakinn sung va om in, na biakinn pai zel un zong ci lo. Na sung va om ci ahi ve. Halleluiah. Nang biakinn sung na om leh, amah ei sung om, van, i biakinn sungah amah a om theih nadingin i sungah om Kha Siangtho pen biakinn sungah a lutpih kihi zaw ahi ve. Halleluiah. Amen. Nang na ciah leh Kha Siangtho ciah ahi ve. Halleluiah. Nang na omna, nang na om leh Kha Siangtho om. Nang na om loh ciang Kha Siangtho om lo bang, hi phial le bang. Pasian Kha Siangtho i sathau nilh pa i hih cianga i sungah Kha Siangtho om. Jesu a thokiksak pa. Halleluiah. Ngeu bekah tua sangah power a lianzaw om nawn lo ahi ve. Amen. Inah, the Spirit upon believers who are priests and kings unto God. Pasian in nidang lai-inah siampite kamsangte a zat bangin tuni Kha Siangtho a omna, Kha Siangtho a tenna, Kha Siangtho i omna pa pen Pasian adingin mite kikalah kumpi zong la hi, siampi zong la hi ahi ve. Halleluiah! Halleluiah! Nang thu ngen lecin dam thei ahi ve. Amen. Nang thu na piak pen piang ding ahi ve. Amen. Peter pen nang ngette sepia nga pia tana ba na cih tuate nei keng in, kei neih ang pen ing e, ka neih Jesu min tawh tho hi lel. Halleluiah. Tua pen thu a pia ahi ve. Ngen man lo e. Tua pa Pasian aw, hehpihna tawh maw, hih pa pen zawng mahmah in a, hehpihna tawh na damsak o maw. Hehpih ngen man lo thu pia ahi ve. Halleluiah. Tua sanga kumpi aana zong tua sang khauh pai. Kumpi aana sang khauh pai zaw sa ka ve. Midam lo khat pen tho. A piang thei thu ahi ve. Halleluiah. Amen. Unlock your anointing and walk in the anointing. Tua ciang i sungah tua Jesu sihna pana a thosak zopa om ahih cianga en tua pen tawhkalh cip dan hi ve. Tawh hong ding, halleluiah. Na semsak ding, halleluiah. Amen. Tua na i sepsakna pen bang hiam cih leh i thungetna tungtawnin, i kampauna tungtawnin, tua i sharingna tungtawnin, i sunga om i sharingna tungtawnin, ama khah i ciang ama na sem ahi ve. Halleluiah. Tua dinga hong pai kai ve. Halleluiah. I sunga pen phusuak ding na pai zia ciang mi teng na lawng ding. Unlock my anointing. Ka sunga sathau nikna pen a kong hong phusuak ko na sem mo a kici a. Halleluiah. Amen. Tua ciang walk in the anointing. Tua ciang khah i ciang ei zong pai ding, gal et lo ding. Halleluiah. Gal et lo hong pai kai ve tun. Topa Pasian aw, hua Columbus Zomite kiangah ka anointing va pai o ci om thei lo hi ve. Deih ka ciang kei zong pai. Maitang kimu. Amen. I sunga om Kha Siangtho pen vasa dana cip thapa i cianga khah ding. Amen. I sunga om Kha Siangtho na semsak ding. Amen. Ama nasep nop dan hong nga zong i om kul ahi ve. Amah zong vitamin, kha vitamin i piak kul, amah zong maw, zawngkhal thei ahi ve. Ei deihte ne leng aman limsa lo ahi cianga ama limsakte zong i nek kul zel ahi. Halleluiah. Ei bel anointing ngah cina, gupkhiatna ngah cina manta, ka sih ciang vantung ngah ning cina i sunga pa pen amah duh ne kha lo cia na gawng ngawp e. Kei bang khat vei ciah bang ci ka hiam cih leh Pasian teel la hi veve a, a pianthak la sawt mahmah a, Kha Siangtho i lim le mel a kimu lote pen bang ci ka hiam cih leh a sunga om kha pen zawngkhal lua, an gawl ahi cia li phiat a ci ka ve. Si bel si lo. Ang tui tawm pia le hang hing kik ziau ding ahi ve. Amen. Tua cia tua na sunga a li phiat dekdek na kha a om leh tui pia mengmeng o. Halleluiah. Tui pia ding, an pia ding. Amen. Huih diksak ding. A kong hong ding. Unlock your anointing. Okay, next maw. Next slide, please. Hih tengah being filled with anointing. Hih tengah Kha Siangtho tawh kidim kici in. Kha Siangtho a nei veve pen a dim om, a dim lo om. Nungkal sawn kong pai ma kha thum sung na khangnote tentan piakna nei inah a thulu hoih ka sak mahmah pen thu um mi Khristian khempeuh inah, thu um mi maw, a piangthaksa thu um mi khempeuh in Kha Siangtho nei hi ci maw. Ahi zong tua thu um mi khempeuh pen Kha Siangtho tawh kidim khin lo hi ci citciat ahi ve. Amen. Kha Siangtho bel kinei a kidim khin lo. Dim khin lo ahih ciangah aman na a sep ding zah sem thei lo. Mate a lian 25 neu 1 pan 13 ah nungak nga, nungak 10, a pil nga le a hai nga kici in. A hua ngate pen pil ahih ciangah a sathau a dim a om sitset. A kisap hun ciang a meivak. Huate pen a sathau bei ahih ciangah a kisap hun ciang va zong tawm ahih ciangah a pawilap nawn lo. Timote nihna a lian 1 a neu 14 ah, guard the good deposit that was entrusted to you, guard it with the help of the Holy Spirit, who lives in us. Pasian in na sung ua hong koih deposit a hong piak tua Kha Siangtho sathau nilhna pen kem cing un aw ci. Halleluiah. Van manpha pen banga kem ding. Na lianpi a sem thei dinga tui pia ding, an pia ding, huih diksak ding. Halleluiah. Khumcip lo ding. Amen. Tua ciang upna tawh i lak ding khawng tampi tak om ahi ve. Upna tawh i ci ngia ding tampi tak om ahi ve. Efesa a lian 5 a neu 18 ah, hih Lai Siangtho tang pen ka tan sawm on khit deuh khawng ahi tam, Kawlpi kim pan mi i kiatsuah hih awm tungah a kisuang lai belhno khat mu kai ve. Tua pen Efesa a lian 5 a neu 18 ci citciat in ah, hoihsa kai ciangah hihte a khui tawm in a suang leklak kai ve, ka tangval no lai. Ong mukha bang om ding, ang ciamteh lo ding sai ve. A tua pen a Lai Siangtho ka et leh bang hiam cih leh, zu kham kei unla Kha Siangtho tawh na kidim zaw un ci citciat. Amen. A tua pen Paul uh zong kheltat ka sak. A Kha Siangtho tawh kidim ding leh zukham ding bang hang teh sese hiam maw? Kawlte pau leh khain saya, nai saya, sia lo. Ba phit lo, a yet ne, tai sian lo ngia no ne, nai da le maw? Ngaihsun kai ve, nung deuh khawng a. In. Pasian in revelation piak tak ciang koi dan a pia hiam cih leh, zu le Kha Siangtho bang hang genteh hiam cih leh, zu i dawn tak ciang a zu hong lut in a man a nih tenteng i nang sem in ah, i khuak khawng a milmel in, i lungsim khawng hong hi cicitsak pian maw? Kei zong dawn ngei kai ve. No dan lian ka hih lo hang maw? Cia ve nai. Hong heh baihsak. A penpen a bel hong kiphasaksak ahi ve. A zu in hong zo. Zukham lo a i ngaihsut ngam loh teng pen zukham ciang kingaihsun ngam, kisem ngam ahi ve. Tua pen bang dan a ngah ka hiam cih leh, zu in a lungsim control ahi ve. Tua le Kha Siangtho bang kisai hiam cih leh, Kha Siangtho zong zu danin na dawn lecin na lungsim hong zo dingin. Halleluiah. Halleluiah. Nang nidangah na ut khol lo khong hong utsak ding ahi ve. Halleluiah. Na sep zawh lote khong semsak zo ding ahi ve. Amen. Tua ciang Paul uh pen a ngaihsutna a sang lua hi na, en a kitel zo lo zaw ahi ve. Halleluiah. Lawmte khat in gen in ah, Paul uh bel pil lua hi na. Ei khawng pen ama pil zah ding, ama pil zah a pil ding sa in ah, gen suk ziauziau, en tel zo lo ci. A pil lua ahi ve. Zu le Kha Siangtho teh suk ziau. Kha Siangtho tawh kidim lehang, Galati a lian 5 sungah, ci le sa i gah, Kha Siangtho i gah na om suk siatsiat in. Tua Kha Siangtho i gahte khawng a kigah liahliah ding ahi ve. Halleluiah. Amen. Tua teng pen anointing i a gah na hi ta ahi ve. I sungah ompa i gah hi ta ahi ve. Halleluiah. Zu i dawn ciang zu i gah kigah in ah, Kha Siangtho dawn lehang Kha Siangtho gah kigah ding ahi ve. Halleluiah. Tua ciang Paul uh in zu na dawn uh sang Kha Siangtho dawn zaw uh ci ahi ve. Amen. Zu na kham uh sang Kha Siangtho kham lel un a ci ahi ve. Halleluiah. Kei zong kham veve. Kha Siangtho kham nuam zaw ka hi ve. Halleluiah. Amen. Then I guess I'm gonna, all believers have the Holy Spirit, but not all are filled with the Holy Spirit. Thu um mi khempeuh in Kha Siangtho kinei. Ahi hang Kha Siangtho tawh kidim kim lo. Okay? Next slide maw. Hih tengah bang gen nuam hiam cih leh, ka favorite mahmah hi in ah, hih tengah Zig Ziglar a kici pa khat in ah thu gen in, your attitude, not your aptitude. Sorry, your attitude, not your aptitude, will determine your altitude, ci in ah. Aptitude i cih ciang bel, i pil i siamna, i qualification te. Attitude i cih tak ciangin ah, i lungsim puak. Altitude i tak ciang i goal, i tun theihna ding a sang pen. Gentehna in tan 10 ong khempeuh college a kei leh degree sang tung kim lo. Degree ngah khempeuh zong tua tawh a kituak nasep hoih ngah kim lo. Galkap lut khempeuh galkap bu suak kim lo i cih dan a. A altitude pen bel i tun theih nadinga maximum position, the highest level. I tun theih nading pen A aptitude nei khempeuh pen tun theih nading khuan a nei hi-in, a kikalah i attitude, i lungsim puak, koi dana tua kalsuan, nasepna ah lawm le gualte tawh koici kikhawl. Buaih khat ngah nangin kum 3 kum 4 kisin in a sin khempeuh ngah thei. Ahi hang tua goal gentehna in ah MBA degree sin, kum 3 kum 4 sin. Ahi hang MBA degree a ngah khempeuh pen CEO, company i CEO suak kim lo ahi ve. Tua company i CEO suah theih nang pen a MBA a sin lai sanga a hamsa zaw, ze-etna, langpanna, a naseppihte i bawlsiatna, a mawh lopi mawhsakna, lai sim bel ei bek hi lele lem lel ahi ve. I nasep i tak, i na i sep taktak ciang tua set i tun theih nading pen i lai sin lai sang hamsa zaw ahi ve. Amen. Pasian in sathau ong nilh in. Tun ei kalsuan ta dingin tua the highest level i tun theih nading pen tua sanga hih gupkhiatna i ngah bel ei sep zong hi lo lai ahi ve, Jesu sep hi in. Tua tungah a hamsa zaw i attitude tawh Pasian ong lamto nuam in. Aptitude i cih pen anointed, a kei le equipped to function. Na a sem dinga kibulh cihna hi in. I pilna ngah khawng, i degree ngah khawng. Ka u Sian Theinu cian ah huaipipa. Pawlpi ah minister a kila in sangman pastor sem in ah lungdam ko ding ci. Ken bang ci ka hiam cih leh, tun minister a sem kihi pan, a kilut hi pan lungdam i koh ding om nai lo ci ka hi ve. Amen. Sem dingin tua tungtawn pan Pasian in ong zang dingin, ei tungtawnin mi tampi ten Pasian hoihna mu ding. Mi tampi in ei tungtawnin piangthak ding, tua ciang, oh, Pasian aw lungdam ei ci dingin. Ei tun a sem ding a kiging hi pan. Halleluiah. A kibulh ding hi pan i ve. Tua cianga i degree te khawng zong, kei bang degree pen gualzawhna hi nai lo a ci hi ngei ken. A sem dingah kiging, bawng bang hi leh i tungah thabu ang kiguan hi pan ahi ve. A kai ding kithawi, lo kho dingah kithawi, kho nai lo. A khaici la nai lo. Amen. Tua ban ngaihsun thei leng, tua i altitude i khualzin dan nuam ahi ve. Tua altitude ahi i khualzinna pen i lo khawhna hi pan ahi ve. Tua i zawh le zawh loh pen i gawl i tung hiam, tua pan ki-en pan ding ahi ve. Amen. Tua ciang khangnote kong challenge nop a, degree i ngah, ngah ni zong ni ahi hang, tua pen gualzawhna hi nai het lo. Nasep nadinga a kal khat hi pan ahi ve. Sem thei ta cei cihna hi. Tua ciang tua sang a sau zaw, attitude a kici a haksa zaw. Ken bang ci ka hiam cih leh, tua attitude sungah pen anointing power kitangsam. Bang hiam cih leh long haul trial ci ka hi ve. Khekhedaw khayican siji maw, haksa mahmah. Sia Paupi zong pastor a suah ma, tua pastor a suah theih nading pen le pastor a hih khit tak ciang a haksatna teh leh, pastor a suah khit tak ciang a haksatna tam zaw ding ahi ve. Tua pen long haul trial. A saupi. Altitude a kici pen i tun theihna a gate song hi in, appointed, a kei le end goal, a kei le highest ground, i tun theih nading a level a sang pen hi in. Tua a sang penpen Pasian in koihsak hi napi in, ei a kikalah laihuan na ong lo hi ve. Laihuan na ong lo. Tua cianga Pasian in mi khempeuh a ding geelna nei kici a kitung kim lo. Bang hang? Ei a laizangah a tua ze-etna sinnate ki-ong lo. A tua a tung thei dinga degree, a tua a tung thei dinga pilna siamna, a tua a tung thei dinga sathau nilhna kingah, tua a tung thei dinga gupkhiatna kingah napi, i tapidaw nuntakna, i nasepna ah attitude, i lungsim puak tawh a kilamto ahi tua lampi hamsapi pen. Nisimin na singlamteh pua in hong zui in. Kei hong zuite a lo khawhna en kawmsa in le etsa in hong zui thei lo hi a cihte pawl. Tampi tak hih i nasepna ah i nutsiat ding, hamsa pipi a khapia teutau a, nu aw hih ding sa leng sem kei zaw mah leng i cih bang om phial ahi khat vei ciang. Ahi zong tuate pen i long haul trial, Pasian in hong sin, ka upna hong sin a cih pen tua. Halleluiah. Tua hileh i tun nading pen nasia lua ahi ve. Halleluiah. Kah lei pen level khat sa, a level nihna pen haksa zaw ahi ve, sang zaw. Level thum haksa semsem, li hamsa semsem, nga hamsa semsem, a tawpna tak ciang kah lei zo le hang a tawpna inn sung a kilut ding ahi ve. Halleluiah. Kah lei kah to lo pin inn sung kilut thei lo ahi ve. Level khatna kah lei pan inn sung tung nuam cih kingah lo ahi ve. Amen. Tua ciang i gupkhiatna ngahna pen i i level 1 hi a, i degree ngah, i buai ngahte, i qualification, i music tum theihnate, i lasak theihnate, i laphuak theihnate level 1 hi. Amen. I khantoh theihna Pasian zak sang lo lai ai ve. Amen. Tua a sangna i tun theihna ding pen khat kal khat khit kal khat Pasian tawh i kal toh, i kah toh kul ai ve. Lungduai tak le kiniamkhiat taka Pasian zia en kawmsa a i kah toh le pen a goal tung ding. Tun tuate tawm en to lai ni maw. Goal a tung om, goal a tung lo om. Next slide ci ni maw. Hih tengah Samson. Samson pen anointed deliverer ci kai ve. A Lai Siangtho ah zong Israel-te Philistine-te khut sung pana a gumkhia ding. Gumpa ai ve amah pen. Gumpa dinga sathau kinilh. Lam khat pan en leng Saul-te, David-te cia kumpi hi panin, amau cia kumpi omna lo, judge, thukhente hun ai cianga thukhen a thunei penpen pa ci leng kumpi mah ai ve. Lam khat pan en leng Israel-te kumpi dinga a kiteel hi in, Nazir kici inah, zu dawn lo ding, sam met lo ding, bangia bangia tampi tak om. Hih loh ding tampi tak om. A siangtho sinsen a nungta ding. Gumpa dinga a kiteel. God Spirit stir. Kha Siangtho inah a sung ngat paninah pei inah Samson paipih hi ci ve. Kha Siangtho in lokgawp hi ci ve. Judge, Thukhente a lian 14na en le hang, Kha Siangtho in Samson i sung paninah na sem inah makaih hi kici. Tua cianga a sathau nilh limlimte pen Pasian Kha Siangtho in i sung pan na sem ta ve. Amen. Amen. Kha Siangtho na sem thei. Ai cianga humpinelkai nangawn pen akno balnen banga balnen, ama tha hi lo inah Kha Siangtho vangliatna khauh takin hong tunga kici citciat ai. Hong tung ai cia tua sem zo. A nunungah a tangthong pai toto, pai toto, a tawpna ah Delilah i phei tungah hong lum ahih cianga a sam kimet. Lawmte genah le lukhap tam man pawl maw. Lukhap tam man pawl tungah na lum kha ahih cianga a sam kimet. Philistine-te a zo ding, Israel-te kumpi ding pa pen salin kibawl inah an gawina sik lumpi, suang lumpi kipeisak, bawng zata kizang ahi. Kumpi ding pa pen bawng sen suak ahi. A tawpna ah lawmlawm sam, Samson zong thu a dang ngente lo a, hihte tawh hong sikhawmsak o ci ta lawmlawm. Topa Pasian aw, thangkuan kik inla hihte tawh sikhawmsak o ci ta lawmlawm. Kei hi leng bel, Topa Pasian aw, ka mit vaksak inla, hihte hong thatlumsak inla, na gam, na mite makaih kik nuam hi ci le zong ngah lel dih ven. Khatvei ciang i cihmawh mahmah ciang, Topa Pasian aw, hong sibaihsak o cih ding hi lo ahi ve. Amen. Hong damsak o cih ding ahi ve. Amen. Pasian sathau nilh sinsen pa pen Philistine-te sal suak in, mi 3000 tawh sikhawm in, lam khat pan gen leng Samson pen amah le amah a ki-suicide ahi ve. Sathau nilh hi lo maw? Nilh mah ahi ve. Kha Siangtho in na sem lo maw? Sem mah ahi ve. A sungah Kha Siangtho om lo maw? Om mah. Ai aman a attitude, a lungsim tawh tua ze-etna ci ding, a phut dingte zo lo ahi cia, a tun nading goal, a altitude tung lo. Okay, next en ni maw. Next ah David. David pen anointed king. Then again, sama banga Samuel in, Samuel masa a lian 16 sungah David sathau kinilh. David le Samson sathau a nilh pen mihing mitmuh in hih dana Samuel hin a taktak sathau a nilh pen Pasian ahi ve maw. Pasian sathau nilh. David le Samson sathau a nilh pa pen Pasian ahi ve, kibang. A sung uh ah Kha Siangtho om in, Kha Siangtho in makaih, Kha Siangtho tawh kidim cih zong kibang lai ahi ve. David sungah Kha Siangtho om ahih cianga, tua a kipan Saul in David lau pian ci ahi ve. Halleluiah. I sungah Kha Siangtho om le maw, hong mudah piante khawng hong lau ding hi ta hi ve. Halleluiah. Nuam peuhmah ding hi tua pen mah, en amau lau nawn lo ding hi ta hi ve. Lau pian, lau simsim. A sunga om kha ninteng a tai theih nadinga, David pa baina laza lasakna tawh guitar tumin, a tua nangawn pen a Teipi tawh daw deng ta lawmlawm sa mai maw. A tua teng pen aman, oh, hih ka kumpipa pen Pasian sa, kei Pasian sathau nilhpa hong deng ci loin, oh, amah pen Pasian sathau nilhpa hi ci se ahi ve. Ama sathau nilhna sang mi i sathau nilhna pen respect sak ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciang a diakin ko pastor te ci dengdang leng, Pasian mizatte pen i respect ding kitangsam. Halleluiah. Kei bang Pasian nasem ka hihna ah ka kidop tampi lak pan khat ahih leh, Pasian nasemte limlim gensia lo ding ci photphot ka hi ve. Halleluiah. A genkhiat leh amah le Pasian a kimu ding hi bekin langpan lo photphot ding. Gensia lo photphot ding. Ka huh theih kei leh huh lo bek ding in ah, kengkalh lo ding. Amen. Bang hang hiam cih leh David thupha deih ka hi ve. Amen. David thupha deih. Hong pai to in ah, aman zong chance nei, a galpa, a nuntakna that nuam a, a delhdelhpa pen kua hiam cih leh, a sungpa hi zen, a zipa hi ven. Na sungpan that ding delh leh, bai i lo ta dei men, a na kap mung ci se. A nei thak pen, aite zi en khong pen kha leh ka ci na maw. I sungpa khawng in delh that ding delh leh bel, heu na tanu ci kiciahsak kei leh kilawm maw. Ai hang, a tanu ahihna a tuam. Saul in amah delhna a tuam. A ciamnuihna tawh i gen kawm hi na. Ai hang, a tawpna kumpi suak ahi ve. Halleluiah. David sathau a nilhpa le Samson sathau a nilhpa kibang. Kha Siangtho a neihna zong kibang. Nang le kei zong sathau hong nilhpa kibang ahi ve. Amen. I sunga om Kha Siangtho pen tua Jesu sihna pana a phong Kha Siangtho pen mah ahi ve. Amen. David a tawsawn kei zong tua Kha Siangtho mah. Samson a tawsawn kei zong tua Kha Siangtho mah ahi ve. A lamdang om, Kha Siangtho nih om lo, khat bek ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Nang a zong neu zaw tuan lo hi. Amen. Pasian Kha Siangtho sathau nilhna a ngah khin nak, naih nak leh, leitung bup a Pasian mizat lian pente a lian zaw deuh hi tuan lo, a kha kibang. A thautang kibang ahi ve. Amen. Ei lam pan thauvui i thun ding bel kisam ve maw. Amen. Thungetna, Lai Siangtho simna, hun piakna, amah tawh kikholhna maw, i thauvui a power om ding bel ei lam pan hun i piak kisam ven cin. Sathau nilh tuak veve, kumpi dinga sathau nilh, gumpa dinga sathau kinilh pen khat kia in ah khat ong. Kum 13 khit ciang kumpi suak. Samson pen a kum bangzah a lian kigelh lo a, ciah kei zong gen thei lian keng in. Tuni in ah khangnote zong i nuntakna sungah Pasian sathau nilhna tawh man lo ding. Hih pen ken kuaimah peuhsuh ding. Tua long trial, long haul trial sungah, ze-etna sungah koici kalsuan ding. David in zong puk nading a nei lo hi lo ahi ve. Samson bekin puk nading a nei hi lo ahi ve. I nuntakna sungah, i tapidaw nuntakna sungah, i pawlpi nasepna ah, i sangkahna, i nasepna, a pualam i nasepna ah, Samson bangin, David bangin, i phulkhak ze-etna, i phulkhak sinna laihuan pen khat le khat kibang kei inteh. Ahi zong Pasian in a sathau nilhna hong puah nading, a dawn i tun nading pen aman by force a hong ci nawn lo in ah, ei lam pan i sathau nilhna, i puah, i zun, i lungsim, i mansak, i attitude, Pasian i lungsim a mu attitude i neih kul ahi ve. Halleluiah. Amen. Amen. Tua hileh na pil na siam, na hauh na zawn en lo in ah Pasian lungsim bek en pa ahih cianga nang zong a dawn mi tun ci kei hang, nang i tun theih nading a dawn hong tungsak ding ahi ve. Halleluiah. Amen. Okay, next slide maw. Hih tengah i slide tawpna hi in cin maw, a nunung hi in cin, sau na sa kei un la maw. Hih tengah Efesa a lian 5 a neu 15 pan 18 ah Paul zong lungkham mahmah hi inteh. Be careful ci le zong hoih ahi ve. Be very careful ci. Ei pau ban khia leng kidawm pha mahmah un aw ci. Amen. Hei, kidawm vo cih bek tawh man lo. Kidawm pha mahmah un. Lauhuai mahmah hi ding ahi ve. Be very careful then how you live. Tulaitak i nuntakna America ah human right, human right a kicihna, my life, my choice i cihna sungah i choice ding pen kidawm pha mahmah ah i choice kul ahi ve. Amen. Amen. Nang tawh kisai kei, nu le pate deih auh ta, Pasian thu khawng ai kei. Tua i choice leh pen Paul in kidawm pha mahmah un aw. Na nuntak dan ding uh. Not as unwise, but as wise. Mizete bang lo ving ci. Halleluiah. Ze aw vun aw a ci. Halleluiah. Amen. Tua bek zong kicingsa ta. Kidawm pha mahmah un aw. Hai kei un aw. Cim un aw, pil un aw a ci ve. Halleluiah. Tua ciang gupna ngah a khinta manta hi lo. I pil kul, i kidop kul ahi ve. Amen. Bang ci lai hiam cih leh, making the most of every opportunity. Wow. A khuan a zi na ngah khempeuh uh pen a hoih thei penin sem un ci. Halleluiah. Worship makaih theih nading ni khat na ngah leh tua pen na hih tawp a hih ding cih mai pah lel. Amen. Thugen theih nading khat na ngah leh, ka ngah zelzel lel hi e, hih ziau ning e, kingah lo tua pen. A khuan a zi i ngah khempeuh pen i hih theih tawp suah a hih pahpah ding hong ci a ve Paul in. Halleluiah. Amen. An i huat leh zong a lim thei tawp a, i huan theih tawp a a lim thei ding deihna tawh hih ding. I hih khempeuh pen i siam tawp suah a sem ding. I lungsim buppi suah a sem ding. Bang om lai hiam cih leh, because the days are evil. Bang hang hiam cih leh, khuahun sia hi ci. Khuahun sia. Galpan zong do, ai en zong do i hih cianga hih niangnuang leng zo lo ding i ve. Amen. Hih niangnuang kingah lo. Therefore, do not be foolish. Hih tengah mawl kei un aw ci leuleu. Den hai kei un ci, tun mawl melmul kei un ci. But understand what the Lord's will is. Wow. Mawl melmul kei un la, Pasian deihna bang hiam cih theih sawm ve vua ci. Halleluiah. Amen. Amen. En ei deih dan tawh a kibang pha lote ciang Pasian zang deih, Pasian deihna tawh kituak kei ci ziau ci. Tua pen mawl melmul ci ai ve Paul in. Hai melmol lo dingin. Ei deihna bek pen a man ci den lo ding. Halleluiah. Ei suahtak nop dan pen a man pen ci lo. O, Pasian deihna tawh kituak hiam? Amen. Pasian deihna tawh sit den ding. Then I guess, do not get drunk on wine. Tua ciangah zu na dawn kei un ci ve. Zu dawn le kimawl milmul cihna hi ve. Kihi bambam. Tua ciangah, which leads to thangtatna, paktat theihna, a kihhuai, gitloh kiphatsakna teng khempeuh hong tun thei ahi, tua lungsim hong guan thei ahi zu na dawn kei zaw unla, Kha Siangtho tawh na kidim zaw un. Halleluiah! Halleluiah! Tua ciangah Kha Siangtho tawh a kidim lote pen Paul in hai melmol ci ahi ve. Halleluiah! Amen. Mize ci ahi ve. Lai siam lote a cihna hi lo. Mipil lote a cihna hi lo. Nasep hoih a ngah lote a cihna hi lo. Kha Siangtho tawh a kidim lo a zu a dawn melmolte ci ahi ve. Pasian deihna a thei lo in om kha kei un. Tua Kha Siangtho tawh i kidim detna pen i sungah om anointing pen power i piakna hi a, i thukhenna tungtawnin mite in Pasian a muh nading, i lasakna tungtawnin mite a kikhel nading. Halleluiah! I nuntakna tungtawnin i innkuan in gupkhiatna i ngah nading. Ka nu ka pa, ka u, ka nau gupkhiatna a ngah nadingin ah, thu ngetsak un, ka innkuan a thu ngetsak un, nget luat ding mah hi. Ahi hang ei mahmah pen Kha Siangtho tawh kidim le hang kilawh hi. Halleluiah! Halleluiah! Mi i kikhelsak ma-in ei kikhel masa le hang i khuavak in tan le khuavak in khuamial zo ahi ve. Amen. En hua lai-a khuamial pen sukmit sawm, khuamial sumit ci leng khuamial bek kisumit thei lo ven maw? Hua lai-a khuamial hawlkhiat sawm e. Tang ziau le hang a vak ding ahi ve. Halleluiah! Tua i tan theih nading pen Kha Siangtho tawh kidim kul ahi ve. Amen. Tua sanga sathau nilhna i puah zawkna om lo. Kha Siangtho tawh kidim den le hang tua i gupkhiatna pen i nuntakna ah ngom dingin dena i long haul try, i attitude tawh Pasian a ding i sepna ahi zong, innkuan a i sepna ahi zong, gam le minam a ding i sepna ahi zong, Pasian khut mah kimu to ziahziah dingin ei hangin i innkuan cidam ding, i pawlpi cidam dingin Pasian minthang ding ahi ve. Halleluiah! Halleluiah! Hih tengah a thukhupna dan a ka gen hi na. God's anointing is the dwelling power of the Holy Spirit. Pasian i sathau nilhna i cih pen bang ai tam? Aw, Kha Siangtho i hong ompihna i sungah a om pen ahi. Halleluiah. Efesa a lian 1 a neu 13 ah, tua gupkhiatna i san leh Pasian in sil hong tumin i sungah Kha Siangtho tawh hong ciamteh hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Kha Siangtho a nei sinsen, gupkhiatna a sang sinsen na hih nak leh tua Kha Siangtho na sung om hi ei. Amen. Om sinsen ahi ve. Tua pen Pasian sathau nilhna hi pah lel ahi ve. Amen. Tua ciangah tua pen indwelling power, i sungah a om vangliatna ahi ve. Halleluiah. Tua ciang en i sungah a om vangliatna pen zang lo hi ve. Tua hi ve a pam mai. Halleluiah. Tua ciang unleash, unlock your power within you. Na sunga om vangliatna pen khahkhia ding, hongkhia ding. Bina ah anointed time, awaiting process, appointed time cihna, dena i gensa mah banga Pasian hong sap ni, David bang hileh sathau a kinilh ni, Samson a sap ni, ei bang i hih leh Jesu Gumpa le Topa a sanga Pasian huang sunga i kisuan ni, tua pen i kipatna, pilna siamna bang hileh degree i man ni. Ayang a sau zaw, awaiting process, i ngak ding, nasep ding, i maban saupi tak om. David bang sathau a kinilh zawh kum 13 maw, 15 maw, 13 a ci om, 15 ci om, ina 13 ci ni maw. Kum 13 khit ciang kumpi suak pan ahi ve. A tua kum 13 sung pen hamsa mahmah ahi ve. Tua ciangah anointed time khit ciang appointed time a tun theih nadingin ah hamsa mahmah ding. A tuate bel i kah lei ahi ve. Halleluiah. Inn tung i tun theih nading kah lei ahi ve. Tan 10 ong lopin khawl leh kikah thei lo ahi ve. I pil a sin ding sang ahi ciah a lai huan hamsa ahi ve. Pawlkhat ten tan 10 ong ziau nuam. Tan 10 a ol lo takin ong leng a khawl lei ah lai zo lo zel ding veng maw. Tua ciah lai huan exam a haksat leh i level sang ding cihna hi lel ve. Halleluiah. Tua ciah khangno i hihna nisim i Pasian nasepna hamsa i sak leh bang hiam cih leh i level ding sang mahmah cihna hi ve. Halleluiah. Halleluiah. God anointed us in Christ. Pasian in Khazih sungah eite sathau hong nilh khin. Awaiting for appointed time. Yathu hong khan nading, i ni-a, i position, appointed time a ngakin a om i ve. Halleluiah. Tua a ngak, a kingak khiukheu hi na, a nuai-ah, anointing is the dwelling power of the Holy Spirit, dena i gensa, God anoints to appoint us to great predestined position. Pasian in bang dinga sathau hong nilh hiam cih leh, hih pa hua ciangin zang thei ning, tua a tun theih nadinga sathau hong nilh ahi ve. Halleluiah. A sang pen mun i tun theih nading, a sang pen muna hong pattah theih nadinga tuni-a sathau hong nilh hi in, gupkhiatna na ngah ni-a sathau hong nilh hi in, ahi zong ei lam pan tua teng i tun theih nading pen predestined position, aman bel gelhkholhsa nei, i tun theih tan ding aman koihsa nei. Ahi zong a hamsa mahmah hi. Tulaitak i nisim nuntakna ah Pasian kalsuan, Pasian thu tawh kalsuan a, amah mitsuan tiuteu a, thudang ladang hong nawngkaisak thei om leh zong, aw, hih ka level khan nang hi ei, lai ka huanna hi ei ci ding. Halleluiah. Lai ka huanna hi, ka lungkiat nading hi kei ei i cih nak leh Pasian in i ki-apna, i lunggulhna tungtawnin hong sehsaksa mun hong tungsak ding hi. Amen. I music siamna, i la siamna, i thugen siamna, i laipilna, i pil i siamnate ahih leh tua teng i tun theih nadingah a level 1 kah lei cial khat hi a, nisimin Pasian tawh kalsuan khawmin i tun theih nading a sang pen mun hong tunsak nuam, hong deihsak zaw Pasian in ei sang deih zaw ahih cianga, Topa Pasian aw, kei a dingin nong gelsak, hong theisak in. Amen. Worship makaiten mun laun lamah dena, ka kha tha bek tawh ci pen maw. Tua pen sakhawm ni in ah. Pasian in nang sang mun sang na tun ding deih zaw. Na sunga om Kha Siangtho zangin na lian tampi tak sem nuam. Efesa a lian 3 a neu 20 ah, eite ngetzah val, eite ngaihsutna i a bat loh, eite ngaihsutna i a bat loh, Tua teng khempeuh i sung pan a sem thei dingin Kha Siangtho hong ci hi ve. Tua ciangah na lamdang lianpi a sem ding pen hua pek hi lo, i sung pan sem thei hi ve. Halleluiah. Tua Kha Siangtho i sung om hi ve. Tua ciangah ei thahatna bel hong zang kenteh, ama thahatna kitangsam ahi zongin tuni in ah Topa Pasian aw, gupkhiatna nong ngahsak ni a kipan a nong sathau nilhna tuni in ah hong thaksuahsak in. In ah ka kalsuan nadingah ka tuak kha haksatnate khempeuh lungkiatna hi lo in kah leh a sang ka tun theihna kah leh ahih manin nong tutsak nopna kal ka tun theih nadingin tuni hong hopih in ci-in ah i mimal kimin hopih, Pasian hopih kawmin ah, Pasian phat kawmin ah tuni a i thugen tungtawn in ah Pasian aw, nong sathau nilhna tangtakin ka maban Samson bangah a puk hi loin David bangah kumpi dingah nong teelna ka tun theih nading, kei nong piansakna pan purpose of my life, ka nuntakna i a deihna, nong bawlna a hang, nong plansak, nong gelsaknate ka tun nadingin hong hilh in. A diak kei na khangnote tua ngen ngen ding hiang. Tuni hih tengah hong pai a hong ki-ap nuam i om le phamawh kei. Na omna pan na khut na lap nop le phamawh kei, na mit si inla. Tuni i thungenna tawh kituak ahi zongin ah na lungsim ah Pasian aw, ka sungah nong koih na sathau nilhna, nong teelnate ka kipelh khak loh nadingin ah Samson bangin a sihpih hi loin David bangin ah kumpi dong a tung suak ka suah theih nadingin ah Topa aw, tuni a thakin nang tawh kalsuan khawm nuam e ci-in i mimal in ki-ap khawm ni. Mualte kiting beng a ding, upna tawh thupia zo hi. Kumpite kiphot pai zo hi. Kumpi citing beng a ding, sakkolte a paisa in aw, galvangte kigingsa in aw. Hi zong kual zaw Khat vei sa lai ni. Pasian in na sungah hong piak talente, Pasian Kha Siangtho bek mah tawh tang hong piak talente, hong piak nasepte, hong piak na sungah om giftte, a dawn dong na tun dingah hong piak hi a, tua teng na tangtun theih nadingin amah lo tawh piak tuan lo hi teh. Topa aw, ka sungah nong sathau nilhna, nong piak talente, ka sungah nong koih Kha Siangtho tha mah tawh nangman kong ko in ci-in ah ko ni. Aw Topa, mimal kim i nuntakna sungah Topa, aw, a thakin lawng kik ta in Topa, a thakin lawng kik ta in. Aw, a thakin lawng kik in. Aw, ka talent hong theisak ta in. Aw, ka talent hong pungtuhsak ta in. Aw, nong sathau nilhna tuni-in ah khatvei tui hong puak kik in Topa. Aw, nangman nong sapna ka phawk khak loh om leh zong tuni-in ah phawk kiksak kei ta in. Kong mangngilh khakna uh, aw, nangma sathau nilhna talente lei ka bukcip khakna uh Topa, tuni-in a thakin nin, nin, nin te kei paikhia in, leivuite singkhia in. Aw, a kekseu, a pankai om leh tuate phiatkhia ngiat in Topa, tuni-in ah nangma nong mai nong zuan ngiat uh. Aw, nong piak a dawn dong ka tun theih nading nong geelna uh ka tun loh nading uh ah hong kaikhia Satan i zetna panin ah Topa, tuni-in ah ka neih Jesu min tawh hih hong khingcip khawm in nasepna ka hehkhia ngiat uh hi. Halleluiah. Halleluiah. Khangnote zong, upate zongin ah ka nuntakna sung uh ah sem dingah nong piak, nong teelna sathau nilhna a phawk lo zo dinga zukham banga Kha Siangtho awlmawh lo a ka kha mit uh hong zawhkhalsak, kha gilo i kha nini nasepna teng khempeuh Jesu min tawh ka hehkhia ngiat uh hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-a khangno tampite sungah nong piak siamna, khangno tampi sungah nong piak pilna, cimna, siamna, kizat theihnate khempeuh sep ding le maban zop ding hong thadahsakte khempeuh, aw Topa, tuni-in a thakin nangma Kha Siangtho in hong thanguan ngik ta na hi ka lungdam ngiat hi. Aw, nangman tuni-in ah nong piak sathau nilhna a thakin nangman tui hong buak kik in. Aw, nangma kha tha hong nilh kik in. Nangma kha tha lo tawh bangmah cin zo lo ding hi. David in ah kumpi a suah theih nadingin ah nangmah hong mitsuan tiuteu ahih mah bangin, Elisha in zong a zah nih thupha a ngah theih nadingin ah a Topa a et tiuteu mah bangin, tuni-in ah nong piak talent, nong piak sathau nilhnate ka taksuah theih nadingin ah hong et tiuteu dingin mimal kim Topa nong lawng ta in. Halleluiah. A et tiuteu dingah hong khentat na ta mimal khat kim ciang tuni hong mangngilh thei ta in. Hong zang ngiat in. Destined position, na geelkhawmsa ka tun nading hun uh a tung teitei dingin ka mimal kim uh nangman, aw, nangma sathau nilhna, nangma tui, aw, thupha tui, nangma kha tui, sathau nilhna tui a thakin hong dim ngiat ta in. Numei a pil ngate bangin, aw, nangma nong piak sathau bung a dim den dingin nangmah tawh kizopna sung pan, aw, kha sathau nilhnate, kha sung tui, kha ante tawh nisim a kivak dingin, aw, ka nuntakna kong ki-ap ngiat uh hi. Halleluiah, halleluiah. Tuni-in ah ka mimal kim uh a ngaihsutna nangman thei teh, ka lunggulhna nangman thei teh. Hong kiko khate zong, kiko kha lote zongin ah a lungsim tawng pan ah hopihna a zate ahi zongin ah, a ngah ama muh le kamzang a hong kikote zong a vekin ah lungsim a en Pasian na hih manin, nang hong lunggulh a, hong kiko a, nangma lam hong nga a thu hong ngen mimal khat kim ciang nangman na thei hi. Nangman na phungvuh ngiat ta in. Jesu sihna pana a thosak Kha Siangtho ka sungah nong koih, tua sathau nilhna, David sunga a om sathau nilhna, Samson sunga om sathau nilhna, Mosi sunga om sathau nilhna, kamsangte sunga om sathau nilhna, sawltakte sunga om sathau nilhna, tuni thu um mi khempeuh tungah nong piak sathau nilhna, aw, tuni ka sungah sathau nilhna, aw, kong ka hong ngiat uh hi. Na a sem ding kong ka hong ngiat uh hi. Halleluiah. Hong nawhkaisak thei leh, hong maizumsak thei leh, hong kiphasaksak thei ahi. Aw, dawimangpa i hong matcipna pan Topa tuni-in ah ading a thakin ah ka lungtang, ka lungtang kong hon ngiat uh hi. Oh, a lungtang hong pia nangmah hong zong mimal khat kiciat. Na lungsim khempeuh uh tawh nong zon uh tak ciangin nong mu ding hi. Jeremiah 29:13 ah, oh, kamsangpa zanga na kamciamte nong ngen mah bangin tuni in ah a lungsim hong hon a, oh, nangmah tawh a nai zaw ding, oh, nangmah hong mitsuan nuam a, na mai-a lungsim kiniamkhiat taka a ki-apte mimal khat kim khat zong pelem het loin nangman a thakin nangman tui hong buak ta in. Na kha an tawh lim ta in. Amen. Na kam tawh na thupiak pen Pasian sem ding. Sathau nilhna, na kampauna tungtawnin Pasian na sem ta ding hi. Na kalsuanna tungtawnin Pasian na sem ta ding hi. Kha Siangtho tawh na kinipna nak leh Pasian in nang zangin na sem ta ding hi. Na innkuan a ding na deihte mual kicip in thu na piak bangin, na innkuan sungah na deihte thu pia in, thu pia in, thu pia in, thupiak theih nading Pasian in vang le nam pia hi. Peter in a thupiakna tawh hell ah pai hi. Paul in a thupiak a lawnna tawh misi thokik hi. Tuni in ah tua bangin nang zong zang thei hi. Pasian ading na lunggulhte tuni na kam tawh thu pia in. Inn na tun ciangin thu pia in. Na zi na pasal tungah piang dingah na deih Pasian i geelna a tangtun theihna dingin thu pia in. Thu ngetsak in. Mi ading thu na ngetsakna pen na thupiakna hi. Na innkuan ading thu na ngetsakna pen na thupiakna hi. Jesu in hong zawhsaksa, singlamteh tungah hong zawhsaksa, nang adingin na lakna pen na thupiakna. Nang adingin la in, mi adingin thu pia in, Pasian gam adingin kisuan kei in. Na ma ka tun zo ding, na kha tha pen tawh gualzawhna ka mu ding, ka kaptam man hi lo. Vangliatna hang hi lo, na kha tha pen tawh hih ciang ka tung zo hi. Topa aw, lungdam ung. Tuni in ah kote siam man hi het kei. Kote pil man hi het kei. Amen. Kote siamna pilna ahih leh sin thei mah ung, degree ngah thei mah ung, hanciam thei mah ung. Ahi zong tuate ahih leh nangma na sep theih nadinga kal khat ka tun theih nading kal khat bek ahih mah bangin, nangma nong gupkhiatna ka ngahna uh tawh gupkhiatna foundation ka ngahna uh in, nangma nong zat nopna, ka tun nopna, ka tun nading uh in ah a kal khatna hi pana, nisimin ka kalsuanna uh ah ka galdo ding, nisimin ka kalsuanna uh ah ka kidek ding uh, ka hanciam ding uh, laihuan tampi tak a omte, David in nangmah zahtakna tawh Saul kumpipa that lo in a nuntakna a hawi mah bangin, ka nuntakna sung uah David kumpipa i lungtang a bangin nong sehsaksa ka tun theih ngiat nadingun ka lungsim uh a man lohnate a man dingin, nang deihna ka theih lohna uh a om leh zong nang deihna a thei thei dingin, David kumpipa lungtang in Pasian lungtang a mu lungtang a kicih mah bangin nang lungtang a mu thei dingin, nangma deihna a khentel thei dingin, nangma deih lohte a nusia thei dingin, hih laihuan khualzinna a saupi a matun zo dingin, nong sehsaksa mun tek a tung zo kim dingin tuni mimal kim nangman a thakin hong lawng kim na hih man ka lungdam hi. Leitungah ka lunggulh penpen uh ko zangin mite a kikhel ding hi. Ko ka kikhel uh khit tak ciangin ko zangin mite tungah khuavak ka tan ding. Tuni nangman tua dingin nong teelsa vive ka hih manun, ka tuntunna mun uah nong sehsakna mun ka tun theih nadingun ka tangtun theih nadingun ka sung ua om nangma sathau nilhna a thakin tui hong luang ngen ta in. Amen. Nangma nong hehpihna lian hi ci-in ka lungdamna khempeuh uh le tuni-a lungsim khempeuh tawh nangmah hong zong na tate khempeuh i lungtang sungah a thakin nangma sathau nilhna, nangma ompihna, nangma thupha, nangma maipha, nangma hehpihna hong kicingsak ta in ci-in lungdamna teng khempeuh ko-in kote siat pen laitak nangawnin a kiamzaw tuan lo itna tawh hong it Pa Pasian itna le a nuntakna zangin kote sihna helkhuk panin hong gumkhia in, sihna thuakin kivui-in, sihna in len zo loin a thokik, kote nisim ka nuntakna uh ah thawhkikna vangliatna tawh a nung ka nuntak theih nading uh a, a nuntakna zangah hong gumkhia Topa Jesu i gumkhiat hehpihna ahi zongin, nisim ka kalsuan ka nuntakna uh ah nangma deihna a thei lo hi loin, Paulu in hai lawmlawm kei un aw hong cih bangin, nangma deihna a khentel thei sinsen a, kote nong zat nopna, nong tunsak nopna mun tel sinsen a, ka sung ua om nangma sathau nilhna na khaici, nong piak Kha Siangtho khaici phungvuh in leitung bup a thawn zo dingin, ka minam bup uh ka pawlpi uh a ding khuavak ahi zo dinga, ka sung ua om nangma kha nong piak khaici a pungsak ding, mite a kikhelsak thei ding, ka gamtat zia ding uh hong hilh, ka kampau zia ding uh hong hilh, ka nuntak zia ding uh, nisim ka kalsuan zia ding nangawn uh hong hilh a, hong tonpih Kha Siangtho ompih kilawmtatna in tuni hong kikhawm mimal khat kimciat le online pan a hong en mimal khat kimciat, ko tawh hong kikhawm thei lo, vai tuamtuam tawh pai thei lo, inn a om, nasepna pawl a om mite tungah hong omin tu le a tawntung tatsat loin hong om tawntung paisuak ta hen. Amen. An nek thungen ngen pang ning maw? A siangtho a